Dywlais ar gwaith haearn am y tro cyntaf, a dyma disgrifiad o'r hyn a welodd. The mellow evening light gave even an increase of beauty to the already lovely valley of the Taff through which our route lay. The mountains, not barren rock, but beautifully wooded, quite came up to my very wildest expectations. By the time we reached the house, it was quite dark, and the prevailing gloom gave full effect to the light of the blazing furnaces, which was quite unlike all I had ever before seen or even imagined. Nid oes unrhyw ymheuaeth nad yw ei geiriau'n adlewyrchu ei hidioleg gramanter, ei hoffter o'r picturesque, a pha mor bwysig oedd y gweledol iddi hi. Wel, bwriad y papur yma yw dadansoddi'r darluniau ynghyfieithiad Guest o'r Mabinogion, ac yn arbennig y berthynas rhwng Gair a delwedd. Dwi'n gobeithio taflu goleuni ar berthynas rhwng Guest a'i darlunydd, a hynny yng nghyd-destun cynhyrchu llyfrau yn oes Victoria, gan amlygu'r dewisiadau a wnaethpwyd ganddi. A dwi am leoli'r drafodaeth o fewn fframwaith astudiaethau darlunio, illustration studies, a gofyn pam y byd diwygio ar ail argraffiad Guest o'r chwedle. A bydd rôl y capsiwn a leolir mewn gofod trothwyol neu liminal rhwng y testun a'r darlun yn rhan o'r ymchwiliad. Gair yn fyr am Guest, gwraig hynod a'i bywyd yn pontio bron y bedwaredd ganrif ar 15, o 1812 hyd at 1895, fe gafodd ei magu yn swydd Lincoln. Yn 1833, fe briododd w'r gweddw Josiah John Guest, oedd yn 7 mlynedd ar hugain yn hŷn na hi, ef oedd perchenog gwaith haearn Dywlais, ac roedd hefyd yn aelod seneddol dros Merthyr. Fe dreuliodd Guest 40 o flynyddoedd yng Nghymru gan symud rhwng Dywlais, y tŷ haf yn Sili, yn Syllu, gan y Bari, plaid gen i ail dŷ bryd hynny. Plastig Hanford yn swydd Dorset a Llundain, lle fyddai'n cydymdeithasu ag awduron ag artistiaid, aelodau o'r teulu brenhinol, a pheidiad ag anghofiodd gwrs am y Grand Tours ar y cyfandir. Yn ystod ei chyfnod yng Nghymru, y dechreuodd Guest fynd ati i ddysgu Cymraeg, ac yn sgil gwneud hynny daeth ei gysylltiad a ffigurau amlwg iawn, megis Thomas Price a Taliesin Williams, mab Iolo Morgannwg. Gyda chymorth yr rheini cafodd fynediad i destynau o lyfr coch Hergest, ac ar ddydd Calan 1838 aeth ati i ddechrau cyfieithu y casgliad o chwedle dyn ni yn ei hydnabod heddiw fel y Mabinogion, a hitha wedi cwmpo mewn cariad ar oesoedd hanol a'r rhamant Arthuraidd. Ond roedd ganddi reswm arall hefyd, roedd hi am ddangos i'r byd Saesneg ei iaith fod gan y Cymru draddodiad llenyddol yn ddasol. Felly trwy briodi fe lwyddodd i gael mynediad i fyd arall ac i ddiwylliant arall, ac i iaith a llenyddiaeth arall. Cafodd y cyfnod hwn o alltudiaeth yn Nowlais ddylanwad mawr ar ei byd olwg yn gyffredinol, gan atgyfnerthu honiad Edward Said, much of the exile's life is taken up with compensating for disorienting loss by creating a new world to rule. Ond cafodd ei gweithredoedd ganlyniadau pellgyrhaeddol, wrth i'r testun ffynhonnell, sef chwedle'r Mabinogion, gael ei perchnogi gan y diwylliant targed, sef y Saesneg. Dydy hi'n sôn o gwbl yn ei rhagymadrodd am ei strategaeth wrth gyfieithu. Da ni'n cael unrhyw sôn am y gwahaniaethau enfawr rhwng y Gymraeg a'r Saesneg, gan roi'r argraff bod trosglwyddo o un iaith i'r llall yn hollol dryloyw, a bod y cyfieithydd i ddefnyddio term venuti yn anweledig. Ei hawydd i gael ei gweld fel amddiffynydd llenyddiaeth a esgeiluswyd, bu ellir dadlau bod cyfieithiad Guest yn dangos ôl gwladychu diwylliannol. Unwaith iddi orffen y cyfieithiad, fe ddechreuodd ddiddordeb Guest yn y Gymraeg fylu. Yn 1855, 2 blynedd ar ôl marwolaeth ei gŵr, fe briododd Charles Schreiber, ac aeth y ddau fyw yn Llundain. Teithiodd ar y cyfandir gyda Charles a dechrau ar brosiect newydd, sef casglu ceramics.
a mae yna ceramics o'i chasgliad i'w gweld yn amgueddfa Victoria yn Albert hyd heddiw. Bu farw yn 1895 ac fe'i claddwyd ar ystad y teulu yn Canford yn swydd Dorset. Felly, wrth i ni edrych ar y chwedlau hunain y Mabinogion, a dwi wedi rhoi nhw fan hyn yn y drefn maen nhw'n ymddangos yng nghyfieithiad Guest, a fel y gwelwch chi, y chwedlau Arthuraidd sydd yn cael sylw ganddi hi fan hyn. Dyna oedd y rhai pwysica iddi hi, a dim yn galw Branwen Manawydan a Math a Pwyll yn 4 branches, ond yn hytrach yn rhoi enwau cymeriadau iddyn nhw. Mae hi hefyd yn cynnwys Taliesin. Dydy Taliesin ddim yn cael ei gynnwys gan amla heddiw yn y casgliad. Teitl ydy'r Mabinogion sy'n cael ei roi ar 11 o chwedlau Cymraeg canoloesol. Ond dylid pwysleisio mai teitl modern ydy hwn a ddathwyd yn y 19edd ganrif. Achos mae'r chwedlau fel y gwir yr rhan fwy ohonoch chi yn amrywio o safbwynt dyddiad, awduraeth, ffynonellau, cynnwys, adeiladwaith ac arddull. Nawr, nid Guest oedd y cyntaf i roi cynnig ar gyfieithu'r chwedlau. Cyhoeddiwyd cyfieithiad o Pwyll yn y Cambrian Register 1796, 99 a 1818, a'r Cambro Britain yn 1821, a hynny gan William Owen Pugh, yr hyneithydd, hynafieithydd a'r geiriadur. Ei fwriad ef oedd cyhoeddi'r 11 chwedl, a dyn ni'n chydnabod heddiw fel y Mabinogion, ac yn wir, ef oedd un o'r cyntaf i ddefnyddio'r teitl torfol yma a'i boblogeiddio ymysg i gyfeillion yn Llundain ac yn Lloegr. Fe orffennodd y gwaith ar ffurf llawysgrif, fel y dengys i bapurau personol yn y llyfrgell genedlaethol. Dych chi'n gallu gweld nhw fan hyn. Dyma chi Bran, gyda llaw Bran the Blessed oedd teitl oedd o'n i roi ar yr ail gainc, nid Branwen. Teitl Charlotte Guest oedd Branwen. Math, a dyma chi Llun y Llefelys. Felly, os ydych chi'n mynd i'r llyfrgell genedlaethol, mi welwch chi bapurau fo i gyd fan yna yn daclus iawn, yn barod i gael i cyhoeddi. Ond aeth pethau eraill a'i fryd, a bu e farw yn 1835 cyn y gellid cyhoeddi'r gwaith. Nawr, mae papurau William Owen Pugh hefyd yn cynnwys ffail a ganddynt 9 o ddrasluniau, sketches, gan Pugh falle, 1 mewn pensil ac 8 pen a golchiad pen and wash o olygfeydd o'r Mabinogion, i'w cynnwys yn y cyhoeddiad mae'n debyg. Dyma 4 golygfa o stori Pwyll. Mae Pwyll a Hafgan fan yna yn ymladd. Mae Pwyll yn gwylio Rhiannon fan yna, cyfarfod ar Rhiannon fan yna, a dyma ni y wledd briodasol lle mae Gwydion yn dod i mewn. Felly, dyma chi ddarluniau sydd ym mhapurau William Owen Pugh. A mae yna 2 ddarlun ychwanegol wedyn sydd wedi cael ei lleoli o fewn y testun ei hun. Y 2 yn perthyn i'r 4edd gainc, sef Gronw Pebr yn Hela fan yna, cyn iddo gyfarfod â Blodeuwedd, a Gwydion wedyn darganfod llai. Mae'r mochyn neu rhwch yn arwen Gwydion at goeden dderw. A felly, dyma sydd y gwn ni beth bynnag enghreifftiau cynharaf sydd gennym ni o ddarlunio'r Mabinogion. A dyma'r ail dro yn unig dwi'n credu i fi ddangos y rhai gyhoeddus. Nawr, dwi'n gwybod os mae William Owen Pugh oedd yn gyfrifol am lluniau, ond efallai'n wir yn arbennig yr rhai gan bod nhw yn nghanol i gyfieithiad. Nawr, ym 1849, ychydig wedi marwolaeth William Owen Pugh, fe gyhoeddodd Charlotte Guest i chyfieithiad hi mewn 7 rhifyn mae number annibynnol rhwng 1838 a 1849. Roedd cyhoeddi ychydig o benodau ar y tro, a hynny dros gyfnod penodol yn arfer cyffredin yng nghyd-destun cyhoeddi llyfrau yn y 4edd ganrif ar 15 fel y tystia gwaith Charles Dickens er enghraifft. Nawr,
Rhwymwyd y saith rhifyn yn hyd mewn tair cyfrol foethus yn 1849 fel y gwelwch chi. Cydweithredu rhwng Longman, Llundain a William Rhys, Llandyfri. Doedd cydweithio gyda chyhoeddwyr ac argraffwyr eraill ddim yn anarferol yn y cyfnod chwaith. Diffyg cyfalaf ar ran y cyhoeddwyr neu'r argraffwr oedd y rheswm yn aml, neu'r awydd i leihau'r risg. A chyfoeth Guest i gefnogi'r prosiect pryn y byddai arian yn broblem yn yr achos hwn. Nawr yn anffodus fe ddinistrwyd cyfnodion cynnar Longman yn y Blitz yn Llundain yn ystod yr Ail Ryfel Byd. A felly mae'n debyg na ddawn ni wybod hyd a lled y cydweithio rhwng Longman a gwasg ton Llanymddyfri. Fe ddigwyddodd llawer o'r cyfieithu yn hyd-destun bywyd prysur ac amrywiol dros ben, os oes modd rhoi coel ar ddyddiadu'r Guest. Byddai'n teithio'n aml mewn cerbyd 4 ceffyl, ar reilffordd newydd sbon y Great Western, teithio ar y cyfandir, mynychu digwyddiadau megis agoriad camlas yr arglwydd Biwt yn Nghaerdydd, neu briodas y brenhines i'r tywysog Albert, neu roi genedigaeth i blant. Nawr mae'r fformat pob un o'i saith rhifyn o'r Mabinogion yn weddol debyg, gyda'r un patrwm o safbwynt cynnwys a diwig. Ond mae pob rhifyn yn newydd hefyd. Mae'r rhaid i bob un lwyddo fel rhan o gyfanwaith, ond hefyd fel uned annibynnol sy'n gwneud synnwyr i ddarllenydd y rhifyn unigol. Ond yn wahanol un yn nofelau Dickens er enghraifft, nid yw Mabinogion Guest yn gyfres yng ngwir ystyr y gair, gan fod pob rhifyn yn ben agored, ond eto ceir diweddglo i bob un. Mae pob rhifyn yn cynnwys testun Cymraeg mewn orgraff Cymraeg canol, cyfieithiad Saesneg, nodiadau testunol manwl yn adlewyrchu darllen eang, weithiau ychwanegu'r ffacsimiliau o Lyfr Coch Hergest a llawysgrifau eraill, ynghyd â fersiynau o'r ymantau Arthuraidd mewn ieithoedd eraill, ceir hefyd gyda phob chwedl 4 engrafiad pren, vignettes bychen, a leolir ar ddechrau ac ar ddiwedd pob testun Cymraeg a phob cyfieithiad. A dyma chi enghraifft o Culhwch y Golwen a The Lady of the Fountain. Dydy'r darluniau ddim yn cael ei rheoli felly wrth ochr y digwyddiad cyfatebol yn y testun, ond yn hytrach fe'i defnyddir fel arwyddion i ddiffinio'r naratif, gyda'r hyn a elwir yn spoilers yn gweithredu fel pen a feirniadau, headpieces. Mae'r rhain ar ddechrau'r stori yn sbwylio eich profiad chi o ddarllen, achos da chi'n gwybod beth sy'n dod nes ymlaen. Mae darluniau fel hyn yn creu perthynas ddeialogaidd gymleth rhwng testun a delwedd. Ar un adeg fe'i hystyried ddim mwy na'r llawfyrynion i'r meistr geiriol, mere decorative embellishments, or pernicious parasites of the host text, fel y dweud ac Cwystra, ac ychydig iawn o sylw ysgolheigaidd a roddwyd iddynt. Fodd bynnag, dros y 10 mlynedd ddiwethaf gyda astudiaethau darlunio wedi hen ennill ei dir fel disgybleth, mae modelau damcaniaethol newydd wedi cael ei datblygu, mwyn deall yn well sut mae'r ffurfiau geiriol a gweledol yn creu ystyr, a hynny trwy gyfrwng eu perthynas rhyngweithiol. Mae darluniau fel yn achos pob addasiad wedi seilio ar ddewisiadau ideolegol, gan greu fersiwn arall o'r stori ochr yn ochr a'r testun ysgrifenedig. Fel y dydleiad pattern wrth drafod darlunio David Copperfield, the illustration may support, subvert, explain, interpret and critique its verbal partner, entering into a complexly reciprocal, interactive and often compellingly persuasive dialogue. Dadleuir felly mae'r hyn sydd ei angen yw'r gallu i ddarllen nid yn unig y darluniau a'r geiriau ar wahân, ond yr ystyrion a ddaw i fodolaeth wrth osod darlun a gair ochr yn ochr. Mae Barbara ac Alan Lupac wedi bod yn arloeswyr yn y maes yng nghyd-destun darlunio chwedlau Arthuraidd. Mae ei Illustrating Camelot yn archwilio cydweithio arbennig rhwng darlunwyr ac awduron,
ac yn dangos sut y mae'r darlunwyr gorau yn darllen ac yn dehongli'r testunau y maent ni hyddurno. Maen nhw'n dangos sut y bydd darlunwyr megis Burne-Jones, Walter Crane, Dore ac Arthur Rackham wedi cael effaith enfawr ar ddylanwad diwylliannol y chwedlau, a sut y bydd yn siapio sut y cafodd y chwedlau i derbyn ymysg oedolion a phlant fel ei gilydd. Ac i'r rhai ohonoch sy'n ymddiddori yn y maes Arthuraidd, mae'r Lupacs newydd guradu ar ddangosfa ar-lein Visualising Camelot, sydd i'w weld ar wefan Prifysgol Rochester, yn tynnu ar ymrediad eang o ffynonellau. A'r cyfan yn cadarnhau effaith bellgyrhaeddol y chwedlau Arthuraidd a'i perthnasau hyd heddiw. Nawr, dydy Guest ddim yn cyfeirio gwbl yn ei rhagymadrodd nag yn unodiadau at yr artistiaid a'r engrafwyr a gyfrannodd at ei chyhoeddiad hi. Y gred gyffredinol yw mai gwaith Samuel Williams ydyn nhw. Fe fyw rhwng 1788 a 1853, brodor o Colchester, a sefydlodd ei hun fel ysgrythwr neu engrafwr yn y dref honno cyn symud i Lundain. Erbyn diwedd y 1830au, roedd o wedi sefydlu ei hun fel engrafwr pren cydnabyddedig yn Lloegr ac ar y cyfandir, ac yn ffigwr dylanwadol ymysg ei gyfoedion. Bu hefyd yn hyfforddi rhai o engrafwyr pwysicaf y cyfnod, gan gynnwys George Baxter a John Orin Smith. Roedd yn arbenigo mewn tir luniau a defnyddiau luniau llun yn aml ar gyfer ei engrafiadau. Ef oedd yn gyfrifol am y lluniau a'r engrafiadau yng ngolygdiad Charles Whittingham o Robinson Crusoe enghraifft, a Natural History Mary Trimmer, a Pictures of Country Life Thomas Miller. Gweithiodd hefyd gyda Dickens. Ef oedd yn gyfrifol am y darlun enwog a welwch chi fan hyn o Little Nell o'r Old Curiosity Shop. Ar adegau eraill fel Spanish Ballads, Lockhart neu Handbook of Painting, Kugler, byddai'n engrafu darluniau artistiaid eraill. Wrth edrych yn fanylach, gwelir yn wir mai ef yw prif ddarlunydd ac engrafwr Mabinogion Guest. Mae ei lofnod ef i'w weld ger llawer o'r finiet. Fodd bynnag, mae yna enwau eraill i'w gweld hefyd, sef Fussell, John Bastin, Branston, Landors a G.E. Hicks, darlunwyr ac engrafwyr enwog yn ei dydd. Efallai nad Samuel Williams oedd dewis cyntaf Guest. Mae phapurau hi yn cynnwys proflenni o 5 tudalen o'r cyfieithiad, a'r rheini'n cynnwys torluniau pren, woodcuts, yn hytrach nag engrafiadau, a rheini yn arddull yr 11 a'r ail ganrif ar 15. Maen nhw'n dangos golygfeydd o Geraint, Peredur a The Lady of the Fountain. Mae hwn yn dod o Peredur. Nawr, does na ddim byd yn y testun yn cyfateb i'r darlun yma yn Peredur. Mae yna wedyn, fel y gwelwch chi, ar y chwith fan yna, mae Peredur, mae yna ddyfyniad o testun o dan efo, cyfarch gwell i Peredur a origylch o forwyn. Dyma chi lle mae golygfa, dangos golygfa ar ddechrau'r stori, lle mae Peredur yn cwarfod un o'r llu o fyrynion. Mae'n ei wneud trwy gydol y stori. A mae'r darlun yma wedyn, yr un yn y canol, yn perthyn i ddiwedd y stori, lle mae nhw'n cyfarfod â gŵr du. Wel, nes i gyfieithu hwnna yn nghyfieithiad i yn black-haired man, ond mae'n amlwg bod mae Charlotte Guest yn cyfieithu hwn fel black man, ac mae'r darlun yn awgrymu dyn tywyll i groen. A wedyn mae gennym ni ddarlun o Owain fan hyn, a nid dyfyniad ond disgrifiad o yr hyn sydd yn digwydd yn y llun. Nawr, mae posibilrwydd mai places ydy'r rhain sy'n nodi ble dylid lleoli'r darluniau yn y profiennu terfynol. Falle bod hynny'n wir am y darlun a welson ni ar y sleid o'r blaen, achos y sleid blaenorol, achos does na ddim byd yn hollol yn y stori i gyfateb.
Ond gan fod y golygfeydd hyn yn adlewyrchu'n agos y digwyddiadau yn y chwedlau, a bod dyfyniadau o'r testun ei hun, bod dyfyniadau o'r testun ei hun yn ymddangos o dan 3 o'r torluniau, efallai dylid edrych am esboniad arall. Wrth edrych yn fanwl ar y torlun ar ddechrau Geraint, a dyma, yna gwelwn fod dyna fo ar y dde fan hyn, ar ddechrau Geraint, fe welwn fod darlun bron yn union yr un fath i weld mewn copi o faled o'r enw Shinkin's Misfortune, o the poor Welsh tailor kidnapped for stealing a goose, leek and a cock gelding, 1672 i 1712. A mae hwn i weld ar wefan baledi fel y dwi wedi nodi fan yna. Dychanwr sydd fan hyn yn gwneud sbort am ben y Cymru a'i hiaith. A fe ddefnyddir y torlun pren arbennig hwn hefyd i ddarlunio baled o'r enw The Welshman. Na'n y gwelwch chi, reit ar y chwith fan yna. Yn wir, mae fersiynau gwahanol o'r un olygfa yn bodoli mewn sawl man arall, heblaw yr un a welwn ni yn Caerdydd, sydd yn dyfynnu o'r testun gyfeiriad at y cawr, yn ôl y cewri y daeth yntau sydd Caerdydd, a clwpa, clwb mawr oedd ar ysgwydd un ohonynt. Ond mae yna fersiynau eraill o'r llun yma ar gael. Ac yn wir, mae yna fersiynau eraill eto o'r un olygfa yn bod mewn sawl man arall. Stereotype poblogaidd o'r Cymro oedd hwn, fel y dangosodd Peter Lord yn ei gyfrol Words with Pictures, Welsh Images and Images of Wales in the Popular Press, 1640 to 1860. Nawr mae chwilio am ddelweddau tebyg gymaint yn haws bellach gyda datblygiad meddalwedd soffistigedig, fel yn yr English Broadside Ballad Archive ym Prifysgol California, neu'r Database of Mid-Victorian Illustration, a leolir yma yng Nghaerdydd. A'r Athro Julia Thomas ys gwrs yn yr adran Saesneg, yr ysgol Saesneg yma yn arloeswr y maes. Dwi'n gwybod, credu falle bod Julia efo ni heno, os ydy hi, dwi'n diolch yn fawr iawn iddi hi am yr holl help dwi wedi gael ganddi hi. A hefyd gan yr athro Wyn James, o Ysgol y Gymraeg, mae Wyn yn well nag unrhyw Google. A Dr Giles Berger o Brifysgol Rhydychen sy'n gweithio ar y torluniau yma. Mae'n anodd gwybod sut yn union y daeth y torluniau i feddiant Charlotte Guest, trwy ei chyhoeddwyr hi falle. Fel y dwedodd Giles Berger wrthyf, the rocks were evidently in reasonable condition, but neither are they brand new, as can be seen from the cracks and chips. They are very much characteristic of commercial ballad and chapbook work, rather than being artistic homages or antiquarian facsimiles. Beth bynnag am hynny, tys yw torluniau i sut oedd delweddau yn cael eu hailgylchu gan godi cwestiynau pellach ynglyn â'r union berthynas rhwng gair a delwedd, a sut y gallai hwnnw amrywio o gyhoeddiad i gyhoeddiad a chreu ystyron gwahanol bob tro. Tybed pam na chafodd y torluniau pren hyn eu cynnwys yn y fersiwn derfynol o gyfieithiad Guest, a rhyw stopgap oeddynt, hyd nes i Samuel Williams orffen cynhyrchu'r holl ddarluniau, unwaith iddo ddechrau cynhyrchu ei engyrriadau pren, falle bod Guest am i'r holl ddarluniau gyd-ymffurfio ar un arddull. Gan ddychwelyd at y darluniau yn argraffiad cyntaf Guest o'r Mabinogion, mae'n amlwg i bod nhw i gyd wedi hangori'n gadarn yn y testun geirion. Gwnaethpwyd ymdrech i drosglwyddo pob manylun i'r cyfrwng gweledol. Maen nhw'n angoru'r testun yn y golygfaol yn hytrach na'r seicolegol. Dyma chi llai yn cael ei drawsffurfio yn eryr a chrogi y llygoden yn stori Manawydan. Mae'r dewis o finiet yn arwyddocaol. Mae gosod finiet ar ddechrau ac ar ddiwedd cerdd neu destun yn nodweddiadol o ddyluniad llyfrau y mudiad rhamanter hyd at ganol y 1860. Mae'r ymylon aneglur yn diflannu i'r ddalen, yn wahanol i ddefnyddio ffram sy'n gosod ffin bendant a ffurfiol rhwng y darlun a'r testun.
Sylwer na chael unrhyw luniau agos, oes am close-ups yma, mae'r pwyslais ar y narratif ac nid ar gyflwr emosiynol neu seicolegol y cymeriadau. Fel y dadleuau cwistro wrth drafod vignette yn gyffredinol, the distant view of the vignette manipulates the reader to take in from a detached seeing position. Cawn olygfeydd picturesque a'r rheini yn olygfeydd generig yn aml, enghraifft y tournament conventional. Gan dynnu ar astudiaeth Sophie Thomas o sut mae disgwrs y picturesque wedi siapio'r ffyrdd yr edrychwyd ar olygfeydd yn y 4eg ganrif ar 15 a chyflwyno delweddau fel petai'r rhywun yn ei gweld drwy wedi'r clod. Cynigiau cwystra yn ei chyfrol Poetry Pictures yn Popular Publishing bod y sawl sy'n darllen darluniau yn debyg i landscape tourist seeking extractable views of the text. Trafod darlunio barddoniaeth oes Victoria a wna hi, ond gellu dadle bod yr un peth yn wir yn achos y Mabinogion. Nid testuna yw darllen ydyn nhw, ond golygfeydd yw dychmygu. Roedd y cyn-Raffaeliaid, pre-Raphaelites ar y llaw arall, Hunt, Rossetti, Miller, yn ffafrio darluniau agos o gymeriadau a ryw eiliad ddramatig neu dyngedfennol yn ei hanes, ceisio cyfleu emosiwn oedd ei bwriad hwy. Gyda llaw rhyw ddrych bach i'w gwydi'r clod, mymryn yn amgrwm convex, ac ar lliw tywyll, rhyw tint tywyll ar ei wyneb. Fe'i ddefnyddiwyd ddiwedd y 19eg ganrif gan artistiaid amatur i'w helpu wrth ddarlunio a ffeintio, mi fyddai'n meddalu ac yn fframio'r tirlun. Byddech yn ei ddefnyddio drwy droi eich cefn ar yr olygfa dan sylw ac edrych ar yr olygfa drwy'r gwydyr, drwy'r drych tywyll. A mae'r effaith i weld yn yr enghraifft hon o waith Gilpin yn 1782. Nid yw'n glir pam y dewiswyd atgynhyrchu y golygfeydd penodol a welir yn y cyfieithiad. Pwy wnaeth y dewis? Ai Guest neu Williams? Lle'r cyhoeddwyr? Ychydig iawn dyn ni'n gwybod am y berthynas rhwng Guest a'i herlynydd. Anamal iawn y mae'n cyfeirio ato yn y dyddiadur. Awgrymir bod ganddi ran weithredol yn y cyhoeddiad, bod ganddi ran hands-on go iawn, mae'n dweud yn 1838. Got my husband to go today with me to Mr. Williams, the woodcut engineer, about illustrating my poor Welsh book, which has sadly been neglected since I have been in town. 1839, I today finish my transcript of Caerdydd. In the morning, arrange the subject of the 2 first woodcuts which will be required for it. Eto, I was employed also about other woodcuts for the work. Mr. Landell sent me a beautiful sketch for one. 1842, went to Williams about the woodcuts for number 5, which is to contain Breuddwyd Rhonabwy, and is already in the press. Yn ei phapurau, dyn ni'n cael enghreifftiau o ddarluniau Samuel Williams yn barod ar gyfer y cyhoeddiad. A dyna chi'r teitl Mabinogion for the Rapper fan yna, yn greu by Williams, a mae'r rhain yn dwy i enw. Ond ni'n cael ambell i ddarlun gan artistiaid eraill, darluniau a roddwyd o'r neilltu am ryw reswm. Ac yn ddiddorol, ceir 2 ddarlun o'r olygfa yn chwedl Peredur sy'n dangos y pen ar y ddysgl. Un gan Williams ar y dde, sy'n cael ei gynnwys yn y cyhoeddiad, ac un arall ar y chwith sy'n cael ei arlunio gan Branston. Ydych chi'n gallu sylwi ar y tebygrwydd rhwng y ddau. A roddwyd yr un cyfarwyddiadau gan Guest tybed i'r 2 artist. Ac mae golygfa yn dangos Peredur yn cyfarfod am Morwyn a'i chŵn. Eto mae'n y debygrwydd rhwng nhw. Y darlun gan yr artist Alexander Fussell a'r engrafwr Bastyn a ddewisir ar gyfer y cyhoeddiad, yr un ar y chwith. Nid yw'n glir a'i gwaith Samuel Williams yw'r ail ddarlun. Hefyd yn ei phapurau, ceir darlun gan Williams o Owen yn ymosod ar y sarf. Ond hefyd ceir darlun pen ag inc o'r un olygfa ynghyd â darlun pen ag inc o hela. Felly, tybed a'i gwaith Guest ei hun oedd yr rhain,
Dyn ni yn gwybod o'i dyddiadur bod Charles Kingsley, neu tad Charles Kingsley, awdur o Water Babies, wedi dysgu hi sut i ddarlunio. Wel, mae'n deg dadle dwi'n meddwl bod gan Guest deimladau cryf ynglyn â natur y darluniau. Rhoddodd mae'n siŵr gyfarwyddiadau clir i Williams ynglyn â pha olygfeydd i'w darlunio. Ar ôl iddo weithio ar 2 ddwsin o dorluniau pren ar gyfer Rural Lives of England, William Howitt, mae Mary, chwaer Howitt, yn dweud, Samuel Williams is a man of a curious mind, not apt in originating ideas, but quick and frequently very happy in working them out when they are suggested. He has in his happiest designs worked under Williams's eye and hand like an obedient child, and has produced some of the very best designs that have appeared in wood since the days of Buick. Braidd yn nawddoglyd. Fel y dywed Jane Cohen wrth drafod Dickens a'i ddarlunwyr gwreiddiol. Samuel Williams, hardly devoid of initiative, doubtless knew by this time how to defer to employers. This ability served him well in illustrating for Dickens. A hefyd mae'n siŵr wrth weithio i rywun fel Charlotte Guest. Mae'n amlwg bod yna potensial cyffroes ar gyfer cyflwyno'r Mabinogion yn weledol. Mae enghreifftiadau Williams fel y gwelsom yn fanwl dros ben ac wedi ei gwreiddio yn y cyfieithiad ei hun. Mae'n teisio i'r eithaf ar y gradd liwiau gwrthgyferbyniol, y tonal contrast, yn y darlun o'r llawr a'i wraig yn ymddangos o lyn y pair enghraifft ar y chwith. A llwydda i greu symudiad mewn golygfeydd megis Manawydan yn rhedeg ar ôl y llygoden. Gerfrydu canoloesoldeb y wnair yma wrth i Williams ymdrechu i bortreadu cymeriadau mewn gwisgoedd canoloesol, gyda chestyll normanaidd yn gefndir iddyn nhw, megis yn yr olygfa o Rhiannon ar gefn i cheffyl. Gyda llaw wrth chwyddo'r darlun, a chi'n gallu gweld bod y gymeriad arall yn glir yn y llun. Mae hefyd yn dangos jowstio canoloesol a brwydr ganoloesol rhwng y Gwyddelod a gwir Ynys y Cedyrn. Yn y dull canoloesol sut oedd hi'n teimlo oedd y canoloesol yn edrych. Wedi deud hynny, wrth ddylunio Branwen, fe'i portreadur fel morwyn Victoraidd gyda'r cydunau modrwyog ac atgynhyrchu'r camgyfieithiad Guest yn weledol. Mae'n camgyfieithu trwy ddweud, she reared a starling in the cover of the kneading trough, yn lle at the far end of the kneading trough. A felly mae Williams fel Charlotte Guest yn rhoi cyfer i'r kneading trough. Mewn golygfa sy'n portreadu pryderu a Manawydan yn Lloegr, yn gwneud cyfrwyau cyffylau, mae Williams yn exploitio grym gwisg, y Sais yn amlwg sydd ar pŵer. Nid yn unig oherwydd ei wisg a'i benwisg yn y llun ar y chwith fan yna, ond hefyd oherwydd y ffordd y mae'n sefyll y power stance, un llaw ar ei glin yn dal ffon, a'r llaw arall wedi hymestyn, cymhanol portread o Louis 14 Brenin Ffrainc. A defnyddir yr un strategaeth wrth ddylunio creu blodeuwedd o flodau. Ond y tro hwn, tynnu sylw at y gwahaniaeth rhwng y ddau ryw o wnair a dangos awdurdod y dyn dros y wraig. Mae'r detholiad bychan hwn o ddarluniau yn adlewyrchu dehongliad Victoraidd rhamanteb o'r oesoedd canol. Ceir yma'r yna llaw olygfeydd generig, megis marchogion yn ymladd a jowstio, ac ar y llaw arall olygfeydd penodol sydd yn cydio mewn digwyddiad penodol, mewn chwedl benodol. Yn yr rhagymadron mae Guest yn rhannu'r chwedau'n ddau ddosbarth, sydd y chwedlau Llun, Tir, Pedwar Cainc, Culhwch y Golwen, a rhai sydd wedi dod o dan ddylanwad Normanaidd, sydd y rhamanteb Arthuraidd. Ond sylwer nad yw Williams yn gwahaniaethu rhwng dau ddosbarth Guest. Trwy ei ddarluniau, mae'n cymhathu'r holl chwedlau i ddisgwrs Saesneg Arthuraidd y cyfnod. Cyhoeddwyd ail argraffiad Guest yn 1877 gan Bernard Quaritch Piccadilly. Mae'r ail fersiwn yma wedi diwygio'n heleth, y testunau Cymraeg wedi hepgor a hefyd y dyfyniadau Cymraeg yn y nodiadau, a mae'r facsimiliau wedi hepgor.
Mae hefyd wedi crynhoi'r nodiadau sy'n trafod fersiynau o'r chwedlau mewn ieithoedd eraill. Hynny yw, mae cyfieithiad wedi cael ei berchnogi gan ddiwylliant yr iaith darged. Yn yr rhagymadrodd a sgwennwyd yn Langham Llundain, nid yn Nowlais y tro hwn, mae'n egluro pam fod angen ail-argraffiad o Mai Mabinogion. The publication of the Idylls of the King, and among them of Enid, which is founded on my version of Geraint, has interested a much wider circle of readers in the legend, and there has arisen a demand for a new and more popular edition of my work. Poblogaidd, felly rhaid oedd cadw'r darluniau. Mae Cywistron dadle fod gweithiau sydd yn cael eu hail ddarlunio yn datblygu dialogau rhwng delwedd a thestun, y darlunydd a'i rhagflaenydd, neu ei rhagflaenwyr, y gorffennol a'r diwylliant cyfredol, a'r cynnyrch a'r darllenydd. Nid yw chwistro fodd bynnag yn cyfeirio o gwbl at destunau sy'n cael eu hail olygu fel yn yr achos hwn. Dadleuwn fod yr rhain hefyd yn gallu dweud rhywbeth wrthym am syniadau ideolegol a diddordebau diwylliannol. Mae argraffiad 1877 yn cynnwys yr holl enghrafiadau sydd yn y golygiad cyntaf, heblaw am ddau enghrafiad o ddyleidydd y Fountain sy'n cael eu hepgor am ryw reswm, falle bod y blociau wedi mynd ar goll neu wedi torri, a defnyddir enghrafiad o'r ail gainc yn wyneb ddarlun frontispiece fel y gwelwch chi fan yna i'r gyfrol gyfan. Gan nad oes na bellach destunau Cymraeg, lleolir y darluniau ar ddechrau a diwedd bob cyfieithiad Saesneg, ac ar ddechrau a diwedd y nodiadau i bob chwedl. Gallwn fod yn weddol sicr fod Guest wedi chwarae rhan yn y newidiadau hyn. Mewn llythyr i Quaritch 1876, mae'n derbyn cynnig Quaritch o gampynt am yr hawlfraint, on condition of Mr. Quaritch undertaking at once a popular edition of the translation. In this work, Lady Charlotte will be happy to render Mr. Quaritch any editorial assistance in her power, ac ychwanega, she will bring up with her all the woodcut blocks that remain at Canford. Dyna rhyw ddarlun ohoni'n rhoi'r blociau ma'n i bag ar ffwrdd â hi Llundain. Mae'r cytundeb ffurfiol rhyngddyn nhw nodi fod y swm o gampynt am yr hawlfraint i gynnwys hefyd the delivery of any blocks still in possession of her ladyship's family. Un ychwanegiad diddorol i'r ail argraffad yw'r capsiynau a ychwanegir at ddau ddarlun yn stori Geraint. Dyma'r unig enghrafiadau yn y gyfrol gyfan i gynnwys capsiynau, felly maen nhw'n denu sylw ar unwaith. Nawr, dwi wedi trafod rhain yn fanwl mewn man arall, felly crynhoi yn unig a wnafu yma. Mae diffinio capsiwn yn hyd-destun darlunio llyfrau yn problematig. Yn wreiddiol, disgrifio rhan o'r testun a wnaeth capsiwn, teitl penod neu deitl erthygl mewn papur newydd, fel mae Julia Thomas wedi drafod. Ond yn hyd-destun darlun, mae'r capsiwn gan aml cael ei leoli o dan y ddelwedd, ac mae sylw'r darllenydd yn cael ei rannu ar unwaith rhwng darllen y darlun a darllen y capsiwn, pe ryw symud yn ôl ac ymlaen rhyngddyn nhw. Mae'r ffaith bod y capsiwn a'r darlun mor agos at ei gilydd yn awgrymu i bod nhw'n gyfwerth. Ond ni ddylid cymryd yn ganiataol bod capsiwn yn ddisgrifiad testunol syml o'r ddelwedd. Hyd yn oed pan yw'r capsiwn yn ddyfyniad uniongyrchol o'r testun ei hun, fel yn achos y trafluniau pren ym mhapurau Guest. Yn hytrach mae capsiynau'n bodoli mewn rhyw dir neb, dyn nhw'n perthyn i'r testun ysgrifenedig nac i'r darlun. Falle'n wir bod swyddogaeth ddisgrifiadol iddyn nhw. Ond yn aml mewn weithiau llenyddol gall fod perthynas enigmatig rhwng y capsiwn a'r darlun, ac ystyr y darlun yn gorwedd y tu allan i'r uniad ymddangosiadol rhwng y ddelwedd a'r capsiwn, sef yn y testun sydd o'i cwmpas. Ond mae hyn yn codi problem arall, achos weithiau fel yn achos Mabinogion Guest, gryn bellter sawl tudalen am mwy rhwng y darlun a'r testun mae'n ei ddarlunio. Ac weithiau mae'r darlun yn adlewyrchu gweithred sy'n digwydd dros sawl tudalen. Wrth droed y ddwy enghraifft yn Geraint, dyn ni'n gweld fod Guest wedi ymgorffori gwybodaeth o'i nodiadau yn y ddau gapsiwn. Efallai yn y gred na fyddai llawer o ddarllenwyr yr argraffiad poblogaidd
yn awyddus i chwilio yn y nodiadau testunol am Eglur Had. Mae'r capsiwn o dan y pen addurn yn dweud Robert's Tower, Cardiff Castle, 1840. A'r capsiwn o dan yr ôl addurn yn darlun ar ddiwedd y stori yn dweud Cardiff Castle, the keep as it appeared in 1840. Mae 37 o flynyddoedd wedi mynd heibio ers yr chwedl gael ei chyhoeddi gyntaf fel rhifyn annibynnol. Ac mae Guest yn ymwybodol bod newidiadau pensaernïol wedi digwydd yng Nghastell Caerdydd. Mae wedi golygu'r troed nodyn i'w nodiadau gan bwysleisio mae golygfa o'r keep yw hwn as it appeared in 1840 and 1841. Gan ychwanegu, unhappily, the hand of restoration has since defaced the beauty of those interesting ruins. Erbyn 1877, felly, dydy'r ddau engrafiad ddim yn adlewyrchu reality, achos maen nhw wedi cael eu trawsffurfio yn blasti gothig aristocrataidd o ganlyniad i ffantasia canoloesol John Crichton Stewart, trydydd ardalydd Bute a'i bensaer William Burgess. A mae'n amlwg felly bod Guest yn feirniadol o'r newidiadau. Ddim yn annog y darllenydd bellach i ymweld â'r lle fel y gwnaeth hi yn 1849. Dydyn nhw bellach ddim yn interesting ruins. Mae am ei gwneud yn hollol glir i'r darllenydd felly bod yr engrafiadau hyn yn adlewyrchu cyfnod cynharach pan oedd yr adfeilion yn ei gogoniant. Roedd peryg bod adnewyddu yn dileu atgofion. Gellir dadlau hefyd bod Guest yn amangori'r chwedl yn gadarn yn hirwedd De Cymru ac am atgoffa'r darllenydd o gysylltiad Geraint a Chastell Caerdydd. Wedi'r cyfan, fel y dadleuan ei rhagymadrodd, Wales has strong claims to be considered the cradle of European romance. Roedd yr angen nawr yn fwy nag erioed, a Tennyson wedi cyhoeddi ei Idylls of the King, gan gynnwys uned fel y dwedais, cerdd a seiliwyd ar ei chyfieithiad hi. Gweithiodd uchelgais Guest i amddiffyn llenyddiaeth Gymraeg, mae rhyw ymwysedd yn y modd y mae'n hyrwyddo'r Mabinogion, a dynameg trefedigaethol i'r weithred o gyfieithu. Yn achos Idylls of the King, fel y dadleuad drwri, daw unrhyw densiynau imperialaidd yn fwy amlwg fyth, wrth i'r bardd hybu Arthur fel a legendary Saxon, so colluding in the Victorian Saxonizing of Celtic Arthurian literature. Mae Tennyson yn gwneud sawl newid i destun Guest gan gynnwys hepgor enwau personol Cymraeg, a hynny'n lleihau naws Gymreigedd y stori, ac yn dwyn hunaniaeth Gymraeg Geraint o ddiwrthod. Ac mae'r cyfeiriad at Caerdydd yn cael ei ddileu. A dyma reswm arall felly pa mae ar Gastell Caerdydd y mae ffocws y fersiwn weledol o'r chwedl yn yr ail argraffiad. A yw Guest yn ceisio cymryd perchnogaeth o'r chwedl ac adfer ei Chymreictod. Doedd y fersiynau o uned a oedd yn cynnwys darluniau ddim wedi helpu'r achos yn sicr, yn arbennig felly gyhoeddiad 1868, llyfr anreg moethus wedi ei ddarlunio gan yr enwog Gwstaf Dore, gan gynnwys 9 darlun ffolio a dyfyniad o'r testun yn gapsiwn i bob un. Yn sicr fe roddodd Dore flas gothig i'r gerdd, gan droi at dirwedd gwyllt dy Vosges a Savoie am ysbrydoliaeth, gyda'i fforestydd a'i clogwyni uchel a'i cestyll adfeiliedig. Byd hollol wahanol i finiet Samuel Williams. Mae Dore yn ail ddychmygu byd Arthuraidd y testun, tra bod Guest trwy gyfrwng enghyrfiadau Samuel Williams a thrwy'r ddau gapsiwn yn argraffiad 1877 yn llusgo Geraint yn ôl i leoliad daearyddol penodol yw Dear Wales. Mae diwydd y ddau finiet yn debyg, y capsiwn yn y ddau wedi ei italeiddio ac mewn cronfachau. Mae'r italeiddio at gyfnerthu'n weledol sefyllfa limon yn y capsiynau, wedi ei lleoli rhwng y darlun a phrif gorff y testun. A'r ddau darlun yn fframio'r cyfieithiad Saesneg yn daclus, a'r testun cyfan yn cael ei gynnwys o fewn Castell Caerdydd fel petai. Cofiodd hefyd fod unrhyw ôl addurn yn tueddu aros yn y cof. Yn yr achos hwn mae'r chwedl wedi ehangori'n gadarn yng Nghaerdydd a Chymru.
Mae goblygiadau daearyddol a gwleidyddol clir i'r ddau ddarlun. Gyda llaw ym 1866, 11 o flynyddoedd cyn cyhoeddi ail argraffiad Guest, cyhoeddwyd Enid Tennyson a Geraint Guest gyda'i gilydd yn un gyfrol yn Canford gan Ivor Bertie Guest, mab hynaf Charlotte. Ceir enghreifiadau ar ddechrau ar ddiwedd y ddau destun, enghreifiadau Samuel Williams o gyfieithiad Guest. Mae ôl addurn yn Geraint yn dangos gweithred petit ar gefn ceffyl yn dilyn Geraint ac Enid. Mae pen addurn yn annisgwyl, helfa gyda dyn ar gefn ceffyl, dau bac o gŵn a charw. Dewiswyd yr olygfa i adlewyrchu arthyn hela hydd gwyn efallai, digwyddiad y ddisgrifir ar ddechrau chwedl. Fodd bynnag, wrth edrych yn agosach, gwelir bod cymeriad niwlog yn y cefndir. Yn gallu gweld o fan yna yn y canol. Y pen addurn yw hwn i chwedl Pwyll, yn dangos ei gyfarfyddiad a brenin anwm ynglyn Cych. Prawf sydd yma o sut y byddai golygfeydd generig yn cael ei hailgylchu. A pan edrychwn ni ar gerdd Tennyson yn yr argraffiad, yna anironig iawn mae cerdd Tennyson yn cael ei fframio gan y ddau engrafiad o adfeilion castell Caerdydd, hi sy'n cael y gair ola. Wel, cyhoeddwyd cyfieithiad Charlotte Guest nifer o weithiau ar ôl i marwolaeth. Weithiau at gynhyrchu'r enghreifiadau Samuel Williams. Yn 1912, enghraifft, mae golygiad Owen Edwards yn ail-leoli llawer o'r enghreifiadau mwyn i gosod yn agosach at y rhannau priodol o testun, gan roi profiad hollol wahanol i'r darllenydd. Mae golygiadau eraill yn hepgor yr enghreifiadau yn gyfan gwbl, neu'n comisiynu artistiaid newydd. O'n i ddim pa mor hapus fydd y Guest, roedd hi'n hoffi rheoli'r sefyllfa dwi'n credu. Ond mae un peth yn sicr cafodd ei chyfieithiad ganlyniadau pellgyrhaeddol gan ysgogi ymchwil ar lenyddiaeth Geltaidd a chymharol, a dylanwadu'n uniongyrchol hefyd ar lenyddiaeth yr iaith darged. Trwy ei hymdrechion hi, rhoddwyd y Mabinogion ar lwyfan Ewropeaidd, tra bod Samuel Williams wedi gosod y seiliau ar gyfer holl ddarlunwyr Mabinogion y dyfodol, gan integreiddio ei ddelweddau a'r testun a sefydlu pa olygfeydd oedd yn allweddol. Enghraifft arbennig sydd yma o gydweithio llwyddiannus rhwng cyfieithydd a darlunydd, rhwng gair a delwedd, cydweithio sy'n codi'r llen hefyd ar fyd cymleth cynhyrchu llyfrau yn oes Victoria. Diolch yn fawr.